Promenons-nous dans les bois. Qu'entend-on dans la forêt? Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. C'est le petit chaperon rouge qui n'en fait qu'à sa tête et se promène toute seule, encore une fois, en chantonnant. Elle rencontre un lapin. « Bonjour, mignon petit lapinou, » dit le petit chaperon rouge. « Je vais te manger. J'ai des grandes dents et je suis affamé, » lui répond le lapin. « Pas si mignon que ça. » « Oh, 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 pas si vite !» s'exclame un castor qui passait par là. « J'ai de bien plus grandes dents que toi, petit civet. Alors la fillette est pour moi. » Arrive un renard. « Oh, la jolie petite! Tu es à croquer, ça tombe bien, j'ai très faim. Et j'ai des dents pointues, et je suis bien plus malin que le castor et le lapin. Ah, mais regardez-vous, petite peluche, aucun de vous trois ne me fait peur, répond le chaperon rouge. Je n'ai peur que du loup, tout le monde le sait. Et justement, quand on parle du loup, eh oui, c'est moi qui ai les plus grandes dents. Et c'est pour mieux te manger, mon enfant. Mais voici un crocodile. Qui a les plus grandes dents, s'il vous plaît? J'en ai peut-être moins, mais j'ai les plus grandes. Alors, ferme ton clapet, Carpette, aboie le loup. Passe alors une poule. J'ai faim, moi aussi. Toi, la poule, tu repasseras quand tu auras des dents, lui répondent les autres en riant. Tout à coup, boum, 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 la terre tremble et apparaît un éléphant. Qu'est-ce qui se passe ici? Laissez cette pauvre petite, ou sinon, je vous embroche les uns après les autres avec mes défenses. « C'est compris !» Tous les animaux bredouillent alors en cœur. « Oui, monsieur éléphant !» Psst, psst, je suis là. Vous ne me voyez pas ?» dit une petite voix. « Une souris ! Au secours, maman !» crie l'éléphant. L'éléphant parti, ton heure a sonné. Je vais te manger, ravissante petite enfant, se réjouit le loup. Ah mais non, pas du tout. C'est moi qui ai les plus grandes dents, affirme la petite souris. Une souris qui prétend avoir des grandes dents. On aura tout vu. Parfaitement. Je suis la petite souris, la fameuse qui collectionne des dents. Et j'en ai de très grandes dans ma collection. J'ai même celle du plus cruel des cruels, du plus féroce des féroces et du plus atroce des atroces. Celle du terrible Tyrannosaurus Rex. D'ailleurs, c'est mon ami. Rex, tu peux venir, s'il te plaît? À ces mots, les autres s'enfuient en courant. Viens, petit chaperon rouge, continuons notre promenade tous les trois, propose la souris. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas.